chuknohao tongnairok ba hamsithung, Kaitor ba chwngsacha wngsithung. Tamoni khe Bugra Kaitor 1994 ni simi o chini mothano nwng nini tei motha brum brumni adong joto phainai hamjak sogo ang. Tini bo o jora kaham rwmani bagwi bebak nini thani yaphai rwo Bugra Kaitor, chini chukya chaya dera koromano nakarjadi hwnwi chini bagwi Kalbari kroso thwinai mwthangnaisa Subrai Jisu nini mung kwthar kuk bai Apha Kaitor thani surimano sano. Kisa pori sai ta, sika. Zakaria chapter 4 ni 6. Zakaria chapter 4 verse 6 nang porni do. Hakhe bo ano hai hwnwi sakha, omo khe Jerubabelno Subraiyung kok rwmani se. Nwng phan bai ya, seng bai ya, tamo khe ani phola bai se hwnwi kwplaisa Subraiyung sao. Jerubabelno Kaitor samani, Nokwthar tangphro, omo nini phan bai ya, seng bai ya, haiphano Kaitor boni phola bai, pholani phan bai se tang mano hwnwi Jerubabel rajano Kaitor sakha. Hinkhe Udaipur Baptist Association ni TBC ni bisingo Warloi Motha puila chengphro belai satok tekto manwi borok Kaitorni phan manwi kha bachaui phaikha. Member bo kwlwk kwlwk bangkha, hinkhe borokni khao nok kaham khe tangwi Kaitorno lobjaknai hwnwi borokni khao Kaitor kok sama bai, Kaitor borokno chubama bai, borok belai tektoni bisingtwi, biyalni bisingtwi phano nok kaham ma tangmakha. Tabuk 25 bochor Warloi Motha achaimani jora sokphaikha. Boni bagwi Ruphai Jayanti, Ruphai ter palaimani sokphaikha sal. Hinkhe Ruphai bai khe Silver Jubilee, hai hai Diamond Jubilee, hinkhe Centenary, omo hai khe risaui ma thangnai. Hinkhe Kaitor boni muchuk khe je bo phaiwi naphaiya sak jora, omo hai motha, Warloi Motha kwbangma tongnai, member bo kwbangma wngnai, ang poito khlaio. Boni bagwi tini Warloi Mothani holong kaimani no ang Udaipur Baptist Association ni bisingo Subrai Jisu Khristoni lobjak thung hwnwi Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai ang phiyogwi rwnai. Joto yapha, yapha khabai do. Nokha tei hayungni bugra, lobwi ma tongsina sapung hopung, nono rwchapwi. O nokha tei hayungni bugra, lobwi ma tongsina sapung hopung, nono Kuchukni kuchuk, rajani raja Subrai, chwngno khairoknai Kaitorno puilano ani khakchang bai hambai tei chibai yapharo. Tei chini Udaipur Association ni phainai samung tangkrak leader rokno ani khani hambai tei chibai yapharo, tei Wamli Mothani wngwi bo hambai tei chibai yapharo, tei bibhinno circle ni, bibhinno mothani phainai chini Khristo takhuk bukhukno paithaiya hambai tei chibai yapharo. Chwng uansugwi manya, omo tei hai Silver Jubilee khlai manai hinwi. 1987 o Wamli Mothani, o Wamli Mothani puila Kaitorno sininai takhuk bukhuk hwnkhe, takhuk rok hwnkhe ang tini sasino, chini takhuk, chini dayok Horikorno Jamatia, ang wngkhalai tei ani kakani bwsala Jesto Mohon Jamatia. Puila chwng 1987 o Para Kwtalo baptisma nakha, baptisma nagwi omo tei khe twlwk twlwk khe chwng chenglaikha. Surijaknai nok bo kwrwi, para o bo Kaitorno sininai swkango kwrwi. Khoroksa le tongo, chini takhuk Kolki Puron, belai khe tini ang muito mano bono. Boni pore bo chwng bai join khlaikha. Hwnkhe girja rok bo kwrwi ba, ang lekha porimani nok, baba tang rwmani thokha nok chikon sasa o chwng rwngya twtwi rwchalaikha, surilaikha, loblaikha. Tabuk bo ani khao muito tongo. Omo tei hai khe twlwk twlwk khe cholelaikha. Cholelaimani pore hwnkhe no hai hai missionaries hai hai phai phikha. Oro belai khe samung tangkha chini H Thangchiyanga, bono belai khe tini ani khao muito mano, bono invite bo khlai laikha, haiphano bo phai manliya. Hwnkhe teibo muito mano chini takhuk okra Naphura. Bono bo belai khe muito mano, bo tini phai manliya. Wngkhalai tei bad baki tei je phainai rok chini takhuk okra Mwchang Indropodo, bobo Kaitorni kothoma kaham pirphro. 1987 no chini nok rok phaikha, pirkha. Bole tini chwng bai baksa tongo, belai khatungo tongthogo. Kaitor bono teibo ayuk phaluk rwthwng, tongthok rwthwng. Tei chini takhuk okra Pastor Mwchang Protokso bobo belai kheno o mothano tisaoni bangwi belai khe boni samung tangkha. Tei Kaitor bo bono chubakha, Kaitor bono teibo hambai, hamari rwthwng, ayuk pholok teibo rwthwng, tei Kaitorni samungno teibo bwskango agogwi twlangmana bangwi bono phan, giyan, buddhi rwthwng. Teibo ang masa oro chini buai Imang Rai. Bobo chwng kwtal kwtal jokhon girja tisalaiphro, motha tisalaiphro, belai kheno chwngno phwrwngkha. Bahai khe mairung moso ma rwnai, bahai khe twlwk twlwk khe dosomangso rok ma rwnai, bahai khe bo teibo mothano changa khlai tisanai. Botirokni bangwi bo bo belai khe phwrwngkha. O jorao bono bo belai khe khakchangmai hambai tei chibaimai yapharo, bono Kaitor teibo hamari rwthwng. Omo tei hai khe chwng twlwk twlwk khe chengwi Kaitor chwngno aswk jora khlaikha. Belai kheno chwng mothao muktwi tikhlaiwi surilaikha, loblaikha. Kaitor chini lobmano khna. Tini chwng position o sok phaima. Kaitor ang poito khlaio. Kaitor o mothano teibo kotor khlainai. Kwchwng khlainai. Tei hadokni chati hai khe chwngwi tongnai. Kaitor twma khlaimanya tong. Chwng o poitono twiwi bwskang agok lai tongo. Jotono no hambai tei chibai yapharo. Tini ang mwktwi tikhlaimani tamo tongthokmani mwktwi, dukhoni mwktwi. Jotono no hambai. Hambai chini Durgano bo mothani wngwi tei lamsogwi bo kok narwkha. Belai belai khe chini takhukno hambai. Phaidi chwng tabuk kisa chini adong songno, chwng tini haini hai kwtal khe mwkhang nukbai phimani bai. Chwng borokno kisa chini Jubilee ni yapai hai khe chwng kisa borokno yapharnai. Koinai, chini takhuk Mese, P Mese, nwng asar chwngno twiwi yapharni bagwi Mese no jora rwjago. Hambai, twiphangno. Teibo hambai ma rwo. Chini o motha, Wamlwi motha, chukyama teibo mwsangyamano mwsang rwui phai sok phainai joto nograirokno. Puila swkang chwng mothani wngwi lamsogo. Teibo nakarma sano. Nirokni thani chwng lamsokani rwngya bwihai kwbangma motha, kwbangma kuchuk kajak hai phano chini motha chukjaya no bo khairogwi teibo hamjakgwi nirok phaibaimani bagwi belai khe hambai. Teibo chwng chini jugaljak buini slai chukjaya chini borok hukumu bai swnamjak, hai khe chwng mukumu chwng yapharlainai tei borom rwlainai. Haini bagwi chwng tinini kwtal khe phainai rokno chwng borom rwlainai. Teibo chwng last digi borom hai khe chwng yak bai yapharlainai chini joto gana ginini mothani member phainai rokno. Abono chwng tabuk chini nograi kotor teibo chini UBA o je post manjak borokno chwng borom yapharlainai, chini asarokno kobogo. Haire chwng puila swkang borom rwlainai Retired Reverend Indra Podo Jamatia tei boni mangsong mwchangjwk Ostopiyari Jamatia, borok o chini stage o phaiwi chini boromno yachak. Chwng kisa video rok khailai tongo. Da hambai. Boni loge chwng chini Retired Reverend Protocol Jamatia, bono bo chwng borom rwlainai. Hambai. Chwng tabuk haino hai borom yapharlainai. Chini borok hoda thongni secretary Deacon Shakti Jamatia tei boni mangsong mwchangjwk Podorani Jamatia. Ang Jamatia se hinsinai bo affidavit khaijak hwnwi ang mano. Hwnkhe chwng chini ordained evangelist, BCM missionary, F Lathangjaba. Bono chwng tei boni loge mangsong mwchangjwk Mangai. Teibo chini post manjak rok kajak tongkha hwnkhe chwngno muito khai rwdi, chwng nugwi pha maya wngnai. Hwnkhe chwng tabuk chini BCM ni missionary ebe ordained evangelist F Lalthangjaba no jora rwo. Belai khe khakchangkha tini ani motha. Haikhe ani kha bai bo ang chongo Wamlwi Baptist Church 25 years Silver Jubilee sokphaimani jorao tini ani nukhung joto chwrairok bai chwng phailaio. Khe mothani thani o chini nukhungni wngwi mani chikon tete no chwng o Silver Jubilee no muitok khaini bagwi chwng norokno swkango yapharwi muchungo. Ani loge khoroksa tongo. Bo phaidi, nwng bwskango phaidi. Chwrairok se phaimani de, phaibai di ani chwrairok. Yang musuk khe torkha, borok bo siya kho ba. Khe yang ani chwrai. Omo ani angsong, angsong, ani wife, khe second, first, class 10, class 8, class 5. Khe chini mothani deacon de wngnai, secretary de ya phainai. Chini porisador, deacon porisador, nwng bwskango phaidi. Mani jate motha thani o chwng Silver Jubilee tok khainai bagwi. Tei kaisa tongkho. Bisi 25, 25 years thangjako chini BCM missionary H Thansianga bo, bo oro para o preaching khlaiwi boni bising twi de sinai, Kaitor bono rohorwi, aphuruni simi khe kothoma kaham sokma hai khe boni khukni chwng khnao. Bo belai khe phaini muchungo, hai phano bo retire wngkha, borok bura buri wngkha, haini bagwi kobokmani khna phano borok phaimaya. Haini bagwi borok kaisa chithi rohorjak kha, motha rokni souvenir rok bo norok rokha rokha belai khe hambai koto bai. Bo rwchapmaya phano boni kok thai kisisa swimani no ang poregrani. Greetings. H Thanchiyama, Serpon Lungdei, South Mizoram. Ani khajani takhuk tei bukhukrok, ani khani hamjakma tei chubai yaphargrao. Chini Wamlwi Motha Silver Jubilee ang manjakwi phaimaiyani bagwi ang belai khe kha tongthokya, haiphano ani kha le norok bai baksa tongo. Mothani Silver Jubilee manjak phainai joto srang, kha srangwi tongthokjak baidi hwnwi kha kaham yapharjao. Ani chajaknai buchuk bangkha, haiphano rikthai kangsa bai swina jaga kwrwi. Phola Kwthar norokno kobol phaiwi, khasrang rwui, phan rwui, sakani hamari kuplung norokni saka-o nukhlai thangthung. Puila ang Wamlwi kami sokphro ang bokhorok bomna jaga manya. Tabok Jisuni pohor bai Wamlwi hathaio chwngsai phaikha, Jisuni yakung yaphango kha kwchang kwchang khe tongthok laiwi, tongthogwi tongthok lai sidi. Amen. Norokni H Thanchiyama and family, Serpon Lunglei, South Mizoram. Ai hwnwi o chithi rohormani norok page number 7 o karkha, belai khe hambai. Hinkhe bo motharokni thani o manwi yapharwi paiwi rohormani, bono bo chini deacon ni yak khe yachakni wngsithung. Water filter. Oh, hokha. Bisingo boni mungrok swijak tongo, thejak tongo. Hambai. Hambai, chini takhuk, tamano bo kok samano khwnabaikha, chini H Thangsiyaga tongthanai, bo retire wngwi boni jaga thai Mizoram o sokha, boni bo phaimaya phano chwngno mukumu kaisa bo rohorkha. Joto nugwikha, hambai, chini takhuno, phaidi chwng tabuk kisa swk jora kainai rwlai phiyano chini area ni wngwi chini Marandi Pastor sakni bisingo chini takhuk, bono Gospel thangliya no chwng rwlai phiyano. Bo chini motha o thangnai go khorok bwrwi baptisma wng ba borok certificate maya ba phai bono certificate rok rwani bagwi boni thani go jora yapharwi. Jorani bagwi hambai. Tini chini Uamlwi Motha Ruphai bisi salni jorao belai khe kha tungthai, borok khorok bwrwi kwtal chwng mankha. Borokno ang ringnai, je ang ringmani bwskango norok phaibaidi, aro bachaui TBC ni wngwi norokno baptisma certificate norokno ang yapharnai. Donpoti Jamatia, nwng aro bwskango phaidi. Tei Naithokni Jamatia, Naithokni Jamatia. Joto se yapha khorlainai. Aro de, tabok tini, aro kholnai, tini sobakhe tini yapharni bagwi, tini takhuk, tini ex deacon, chini Gaur Hari Jamatia no paijao bo tini. Hai jakmani bangwi nwng chubai tongdadi, jotoni thani hamari khlaidadi, kaitor se nakadi. Probhu Jisuni mungtwi Aphani thani twi thani. Hambai, jotono chwng hai hai achuk lai phinai. Phaidi chwng tabok Kaitorno yaphar laikha. Chwng leader rokni twi bahaino chwng khapang rwma rokbo chwng malaikha. Chwng paithakni no tabok chini elemi kok sanai tongo. Phaidi chwng boni khuktwi chwng elemni kok, Bible ni kok tei chwngno sai khna rwnai, chwng jora rwnai, chini retired, chini pastor, Protaksa Jamatia. Bono chwng tini elem kok sani bagwi boni thani jora no yapharwi rwo. Okra chakra tei chwrai khwnai jotono ang Jisuni mung bai ni dipor jorao. Hai phano chini ha-o kisa uru muru nangmani bagwi program rokbo swlaijagwi tini ang horo tongmani no ano dukhagwi twi phaijakha salo. Belai khe hambai chini program khlainai rok, chini secretary rok, oroni joto committee rokno belai khe hambai rwo. Tini o Rukphai Ter chini motha ni takhuk bukhukrok sal kwdwkma ni simi no borok naising laiwi, jugal laiwi borok tonglaimani. Hai phano uru muru nawi kisa borok kha bai laikha. Tini oro swijak tongmani 14, 15 no se thangnai, hathi baro se wngna tongmani, hai phano situation hamyani bagwi ma swlai laikha. Haibo Kaitorno belai khe hambai, chwngno tini o jora kaham rwkha, salbo belai khe kaham rwphikha, miya aukhuli rogo khe sal mwnakma kwchangma wng tongmani, tini khe belai khe sal kaham khlai rwkha. Hambai boni bagwi chwng tini oro kuthum laimani. Oro jaga chini lobnaisa bo lobwi Kaitorno rwchapmani. Oro jaga Kaitorno se hambai rwdi. O ani bwkha, bebak ha ni borok rok Kaitorno tongthogwi hambai rwdi. Tini ni sal wngkha hambai rwmani, Kaitorno hambai rwmani sal. Chwng khnakha chini takhuk Durga ni khuktwi. Bahai khe o motha chengsawi phaimani. Puila swkang khoroktham. Bwna khoroktham khe se chengsamani. Tabok Wamlwi motha bwswk member wngkha na? 100 above? 93. 83. 93. 200 katotwi se wngkha. Khorokthamni tabok o 25 bosoro tabok 200, 200 katotwi wngwi wngkha. Obo Kaitorni bwswk bo hamari. Kaitor chwngno twithemani. Hai phano chwng tabok ungkulok kiphil laikha khe chwng nugo bwswk kwlwk kophong khe phailaikha. Somotiyari, somotwi khere wngwi chini mothani takhuk bukhukrok bwswk bo kosto manwi, puila chengsanairok bwswk bo tekto manwi. Hai phano Kaitorno borok yakarliya khlai phaimani bagwi tini o sujora chwng sokphai. Tini o jorano chwng nainaikha khe oro mothani kwbangma takhuk bukhukrok bwswk bo nuklangani hwnwi muchuk tongbaimani rok wngnai. Hai phano baksa kwbangma chwng nukha chini oro mothao kwbangma swngcharno yakarwi ma thangnai kwbangma tongo. Tei bo haino baksa chwng nugo swngcharno yakarya phano Kaitorno yakarwi thangnai bo kwbangma tongo. Omo tei hai khe chwng nugo mothao kwlwk kophong, chwng nugo somotiyari, somotwi khreng, omo tei khe mothani jibono chwng nukmano. Tini o bebak no chwng uansuk naikha khe, tini Kaitor chwngno bahai khe o bisi 75 o Kaitor chwngno bahai khe twithai phaikha. Tabok chwng chini ungkulokni habano chwng nahoi naikhe chwng saimano. Boni bagwi chwng tini o omo wngkha Kaitorno hambai rwmani sal. Kaitorno hambai, bo bahai khe chwngno twithai phaikha. Chini swkang sanairok chwng khnakha, tabuk chwng sikla sokkha. Hai ble, 25 bosor bisi 75 wngkhe tabuk chwng nainai kwbangma chini bwsarok 25 bosor wngkhe chwng nok rwlaila, kai pailaila. Tei khe sakha khe borok chwrai khwnairok se chwng bai kha. O 25 bosor Christian wngdorni simi je achainai rok hwnkhe borok nok khaui chwrai khwnai se mai tongbaikha. Hwnkhe belai khe sikla sokjak, sikla sokjak simi se siniya. Chwng khe bokhorok khajak, mature, bokhorok khala, 25 bosor khe no chwng bokhorok kha borok. Tamani khe chini government ni rule o bo chwng nugo, borok 18 bosor kakha khe se bo chakri bo khlai mano. Army rogo, fuji rogo 18 years kakha khe borokno chakri khlai mano. Kai, omo hai khe 18 kakheno borok mature wngo. Chwng tabuk mature wngjak. Chini borok rok joto chwng 25 bosor, o Wamlwi Motha tak mature wngjak. Tini o motha khalaimani, mothano twiwi se tini o aswk jora chwng omo Silver Jubilee Rukphai Ter chwng palai. Chini mothani kok, church ni kok chini takhuk sai thangkha. Motha chini kok bai khe no belai kwthajak de hwnsinai. Chwng motha bahai no hwnba, tabuk chwng mai rai pailai toro, mai rok. Aja kwbangma no thungwi buthuk khlaiwi kha, aphuru se chwng motha hwnlai. Hai de ba, aphuru se motha hwnlai. Aja kaisa kaisa no chwng motha hwnlai. Aja kwbangma no thungwi jephuru kha chogwi buthuk khlaio, aphuru se motha. Kaitor chwngno mwnakma hani swngcharni chwngno jotono ringkha. Chini Greek kok bai hwnkhe chwng Kaitor bai jotono ringjak. Bo se boni ortho. Motha hwnmani khe chwng khoroksa khoroksa Kaitor bai ringjak. Kaitorni thwi bai chwngno painajak. Hakhe se chwngno buthuk khlaimani. Chwng joto se khoroksa khoroksa motha. Greek ni ortho o hwnkhe. Haiphano chwngno chwng chini Kokborok bai hwnkhe waisa bai buthuk khlaijak, obo hai khe meaning khlaio, motha hwnmani ba aja kwbangmano buthuk khlai khamani. Tini takhorok bukhorok motha Kaitor chwngno ringmani hai ereng ereng ringya. Chwngno ringmani hwnkhe special purpose, boni uddesho tongo, boni nahormung tongo. Chwng motha khalaimani hai ereng ereng ya. Boni bagwi Kaitor chwngno ringmani wngkha, boni bagwi chwng sakho rwnani, boni bagwi thang tongnani, boni kokno haktor paithak jora chwng sakhi rwnani bagwi se Kaitor chwngno ringmani. Boni bagwi chini o Wamlwi mothano chwng nai naikha khe, chini chwng saphuruni simi ba, chini takhuk 87 hinwi sao. Haiphano tabuk Jubilee ni bisi romani le 94 si rogo. Bo ang samai ba khe o Kaitorni nok tangjak phoroni sini de ro laikha, ba khe ro laikha, mono le samaya. Omo chwng sajak mane. Haiphano oro testimony o chwng khnao kha 87 hinwi se. Ya, jephano wngthung, omo kisa masa phel laio. Haiphano chwng tini o Kaitorno chwng hambai rwlaimani. Chini yang Udaipur Association no se ang wngkha na hi ang ma chongo. Chini Marande circle o to borok nungnai. Udaipur Association no se o Wamlwi motha se puila swkang nok kwrak tangra mani wngna hinwi ang uansogo. Chini association bisingo. Boni yagulo se ulo ulo tei juda motha rok tangbai na hwnwi ang ma uansao. Haini mano Wamlwi motha khe kaisa example, buini sai swkang yapri senai ang nugo. Tini o omono nugwi se kwbangma motha kha bachaui tini nok kwrak Kaitorni nok tangnani bagwi uansuk bai mani. Haiya khe boni swkango kutha jora mang se khlai lai bai o se. Maita kutha, kasa hinrok bai phano omo ta hai khe chwng khlai lai. Kintu ang nugo, o Wamlwi motha se puila swkang nok kwrak tangmani wngkha hwnwi ang ma chongo. Jodi haini bagwi tini o Wamlwi motha belai khe hambai ma rwo. Tei bo haino ang bo haino je ani tangmani jorao je mantwi Kaitor jora rwmani twi kwbangmano ang o mothao visit khlaikha. Motha no hamjakmani, Kaitorno hamjakmani bagwi jephru borok ringo, jephru borok kobogo, waisa phano sak kaham tongkha khe kator yaui ang borokni program o ang manjak. Tini o motha Kaitor chwngno motha swnammani. Motha Kaitorni bagwi sakhi rwnani, Kaitorni bagwi thang tongnani, Kaitor se boni thwi kwthar bai chwngno paiwi o motha swnamna, swnamo. Haini bagwi mothani nokphang ang nirokni thani, jotoni thani o kokno ang sanani muchungo. Bo chwngno swngkha, bo khe America ni General Secretary, Baptist World Alliance ni, chini TBC o Agartala o phaiphuru o. Bo sao, "Why America is so rich? Why America is so blessed?" Haini bo samani. Bo chwngno question khlaikha. Chini bwskango aphuru leadership training aphuru. Aphuru khe chwng palma le khwa khe tonglai. Aphuru bono boni uttor sapikha. Because we take the message of the Lord to the uttermost part of the world. Haini sao. Chwng Kaitorni kothoma kahamno swngchar gwnang paithak jora boni kothoma kahamno chwng tilangkha. Boni bai se, "O America is so blessed," hinwi sao, "We are so rich," hinwi sao. Kaitor boni bai se chwngno aswk khe hamari rwo. Chwng boni bai belai khe Kaitor chwngno hamari rwo, hinwi sao. Tini o ang boni bagwi chini takhuk bukhuk rokno ang oro nirokni kok buma, kokma, theme nirok mamani. Teme swilaikha. Kaitor chwngno choyaui hamari rwui tongthung. Bahai khe nirok omono nalaikha lang samaya. Bahai khe omono sai nalaikha. Belai khe omoni meaning tongo. Tai chini je chini Baptist World Alliance ni General Secretary o aphuru salangmani bono no ang muitu khlaio. Chwng Kaitorni hamari choyaui mannani hwnkha khe, chini thani Kaitorni hamari choyaui mannani chwng asa hwnkhe, boni samungno bo choyaui no tangnani nangnai. Boni message no nwng choyaui no tilangna nangnai. Bo belai khe related kwrwnglaijak. Kaitor, tma sakha, "Church exists for Christ." Motha Khristoni bagwi se thangwi tongo. Khristoni bagwi se tiki tongo. Je motha Kaitorni o hamarino bakya motha, buino share khlaiya, buino roya motha, bo kuno din hamari soyawi maya. Omo le kubui Kaitor sao. Kaitorno bak yajak. Buino ba, Kaitorni hamarino buino bak yajak motha wngkha khe hamari sokphainai. Boni bagwi oro jaga je kok buma chwng namani belaino kaham. Hai phano boni orthono bo chwng buchina nangnai. Chwng o 25 bosoro o Wamlwi motha kwbangma samung tangwi phaikha. Oro jaga sobino oro ang nukha, khorokbwswk borokni missionary Kaitorni samung tangmani nirok oro laibuma o swilaikha. Teibo boni baja swijakya kwbangma nirok tangmani, Kaitorni bagwi saktharwi tangmani kwbangma hwijak tongo. Boni bagwino Kaitor o mothano hamari rwui tini aswk jora tongwi phaiba ang asa khlai. Tabok o ang kwbangma jaga o ma sao kaisa example. Bono ang tini hai hai khursaui sanani muchungphio. Tabok kuani twino nwng khogwi nwng rwrwk, twi kwchwng twi kaham phai rwrwk. Khok rwrwk twi kwchwng twi kaham phai rwrwk. Hai phano kwbangma kuwa ta nugo, jaga jaga kuwa, ring kuwa rok kwlaijak, chole liya khe tongo. Aro nwng thang nai di, mwnasai yong phuru se kwlai tongo. Tini o omo haino o motha bo, mothani jibon bo haino. Nwng buino bak rorwrwk, Kaitorni hamari buino rorwrwk, teibo kwtal khlaiwi Kaitorni hamari phairwrwk, twi kwchang, twimuk kwthar teibo phairwrwk wngnai. Kintu nwng buino bakliya khlaiwi, nini bisingono tongkhai nini twino kebo bakliya nungnai kwrwi thangkhe, oro jaga yong phuru wngsinai. Oro jaga twi mwnasinai, twi soksinai, contamination wngsinai. Aphuru khe bono nungnai, bo twmang sinai, bohok dusinai, bohok derasinai. Bo se chwng nugo. O boni bagwino je motha sakhi roya, witness roya, Kaitorni bagwi okhorwi thangya, o motha twmang nai sini si. O motha internal problem. Kundol wngsinai o motha o. Bulai, toklai, wasilai, naisrelai, khamberelai, omo tei hai khlaiwi o motha o wngnai. Mane khe bak yajak, buino royajak, Kaitorni hamari buino royajak motha hwnkhe omo tei haino wngnai. Internal problem, bisingo sukchilaima thakliya, walailaima thakliya, naisrelaima thaklailiya, ungkulao kullaima thakliya, omo tei hai wngnai. Haini mano church exists for Christ. Khristoni bagwi se o motha thangwi tongo. Boni bagwi takhurok bukhurok ang tei kwbang sana naiya, bono chwng muitok khlainai, tabok o 25 bosoro o Wamlwi motha kwbangmano samung khlaiwi phaikha. Kaitorni bagwi kwbangma sakki rwi phaikha. Tabok Kaitorno boni bagwi chwng hambai o 25 bosor. Tabok bwskango chini thinang next generation ni bagwi chwng tini o hai hai chwng ma chaphinai. Chwng bwskango thinango chwng twma khlainai. Tabuk chwng o Wamlwi motha 25 bosoro chwng aswk wnglaikha. Ani o chini Apha, nini mwng kwthar chongjak thung, nini muchungtwi chwngno tei